Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu 'ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan. Bulan yang padanya diturunkan Al-Qur'an sebagai petunjuk bagi umat manusia dan sebagai bukti-bukti yang nyata dan pembeza antara yang hak, antara yang benar dengan yang batil, dengan yang salah. Allah memuliakan bulan Ramadan dengan dijadikan padanya satu momentum pertemuan wahyu dengan seorang insan yang mulia, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keterkaitan bulan Ramadan dengan Al-Quran kita semua sudah mengetahuinya. Dan 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq, ayat-ayat pertama yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ianya diturunkan pada bulan Ramadan, dan kita semua tahu bahwa Lailatul Qadar juga terjadi pada bulan Ramadan. Tapi apa maksud yang Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan dengan maksud apa Al-Quran diturunkan pada Lailatul Qadar? Al-Quran diturunkan melalui beberapa proses penurunan. Penurunan yang pertama adalah dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Dan Al-Quran diturunkan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia secara keseluruhan, secara utuh, seluruhnya. Dan ini yang terjadi pada Lailatul Qadar. Ini terjadi hanya satu kali penurunan Al-Quran dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Apa maksud langit dunia? Langit dunia adalah langit yang paling hampir dengan dunia di mana kita hidup. Langit yang paling hampir dengan bumi. Langit yang paling rendah, langit yang paling bawah. Dan kemudian dari langit dunia, sedikit demi sedikit, Al-Quran akan diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengikut masa dan ayat-ayat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Jibril untuk disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini terjadi sepanjang tahun, bukan saja pada bulan Ramadan, tetapi pertama kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapatkan wahyu Al-Qur'an ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu malam di bulan Ramadan tengah berada di Goa Hira. Jibril datang, yang kemudian kisahnya semua kita ketahui. Akhirnya Jibril menyampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 5 ayat pertama dari surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Al-Quran diturunkan sedikit demi sedikit kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan kemudahan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menghafalnya, kemudahan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikannya. Meskipun demikian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang manusia yang dia merasa berat dengan
beban dakwah yang Allah Subhanahu wa taala pikulkan kepadanya. Maka Allah Subhanahu wa taala banyak memberikan ketenangan kepada hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam ayat-ayat Al-Qur'an yang juzuknya kita baca dalam pertemuan semalam, yaitu dalam surah Al-An'am. Ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan ketenangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat-ayat yang memberikan ketenangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika kita membacanya juga dan memahami apa yang ada di dalamnya, boleh juga memberikan ketenangan kepada kita. Sebab Al-Quran Allah turunkan bukan sahaja untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi untuk kita semua. Maka ketika sekarang kita masuk ke dalam juzuk yang ke-8, dalam juzuk yang ke-8 ini kita ada 2 surah, bagian akhir dari surah Al-An'am dan permulaan surah Al-A'raf. Bagian akhir dari surah Al-An'am dan permulaan surah Al-A'raf. Surah Al-An'am yang tajuk utamanya adalah membicarakan tentang Qudratullah, ayat-ayat yang menunjukkan bukti-bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala, dan ayat-ayat yang diturunkan untuk memberikan ketenangan kepada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi selain itu, Allah Subhanahu wa taala juga banyak memberikan pengajaran-pengajaran yang lain. Di antaranya yang nanti kita akan tulis, kita akan kaji, kita akan bahas sebahagian dari pengajaran-pengajaran yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di akhir surah Al-An'am dan di permulaan surah Al-A'raf sebentar lagi nanti insyaallah. Siapa di antara kita yang belum pegang mushaf, kita ambil mushaf yang ada terjemahan, kemudian kita ambil nota kita, alat tulis kita untuk kita menulis apa yang perlu untuk kita tulis agar ilmu yang kita dapat, maklumat yang sampai kepada kita boleh berkekalan lebih lama pada diri kita. Kita buka muka surat 142, permulaan juzuk yang ke-8. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang kebekuan hati orang-orang yang kafir. Hati orang-orang yang kafir sudah beku. Meskipun sudah banyak ayat-ayat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Ini juzuk yang ke-8. Perkara pertama yang kita tulis di sini adalah kebekuan hati orang-orang kafir. Kebekuan hati orang-orang kafir, ayat 11. Maaf, ayat 111 sehingga ayat 117. Ya. Yang di sini Allah Subhanahu wa taala memberikan satu gambaran akan hati orang-orang yang sudah tidak terbuka untuk menerima petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau annana nazzalna ilaihimul malaikata wa kallamahumul mauta wa hasyarna alaihim kulla syai'in qubula ma kanu liyu'minu. Seandainya kami turunkan kepada mereka malaikat. Seandainya Allah turunkan kepada orang-orang yang kafir malaikat untuk berdakwah, untuk menyentuh hati mereka, untuk menyeru mereka. Wa kallamahumul mauta. Dan Allah perkenankan mereka untuk berbicara dengan orang yang sudah mati. Wa hasyarna alaihim kulla syai'. Allah Subhanahu wa taala boleh himpunkan semua bukti-bukti kebesaran Allah kepada mereka. Maka liyu'minu. Mereka tidak akan beriman. Hati yang sudah ditutup susah untuk mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala.
Bagaimana kita boleh mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala? Buka hati kita, terimalah petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan mudah datang petunjuk itu kepada kita. Banyak orang yang mengatakan, saya belum lagi mendapatkan petunjuk ketika diberikan nasihat untuk sholat, untuk buat ibadah, untuk puasa, untuk buat ini, untuk buat itu. Allah belum lagi beri saya petunjuk. Ini adalah satu alasan yang tidak bersesuaian dengan maksud petunjuk itu sendiri. Petunjuk adalah sesuatu yang kita cari, kita usahakan. Jika kita telah mencari dan mengusahakannya, Allah akan mempermudahkannya bagi kita. Petunjuk adalah sesuatu yang kita cari, maka dalam solat pun kita ucapkan ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Meskipun kita tengah berusaha untuk berada di jalan yang lurus, kita tetap meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi jika kita terus lari dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala, maka kenapa pula kita salahkan Allah yang tidak memberikan petunjuk kepada kita. Ini bagian yang pertama dalam juzuk yang ke-8. Bagian yang pertama, kebekuan hati orang-orang yang kafir, apa sahaja Allah perlihatkan kepada mereka. Jika kita tengok nanti kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Al-A'raf, kita akan nyata makna yang kita tulis di sini. Sudah banyak tanda-tanda kebesaran Allah yang Allah tunjukkan kepada umat manusia generasi bergenerasi, tapi yang kafir tetap memilih untuk kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengajaran yang kedua dalam juzuk yang ke-8 ini adalah berkaitan dengan isu makanan yang halal juga. Dalam surah Al-Maidah, hari itu Allah Subhanahu wa taala, kita telah bahas, Allah berfirman tentang perkara-perkara yang diharamkan kepada kita. Dalam surah Al-Maidah, Allah Subhanahu wa taala banyak perincikan kepada kita tentang syariat yang berkaitan dengan makanan dan minuman. Di sini Allah Subhanahu wa taala kembali tegaskan kepada kita perkara ini. Isu yang ingin disampaikan di dalam ayat-ayat selepasnya adalah berkaitan dengan menyembelih dengan menyebut nama Allah. Perintah untuk memakan makanan yang halal, yaitu makanan ataupun binatang yang disembelih dengan menyebut nama Allah. Perintah untuk menyembelih dengan menyebut nama Allah. Ini boleh kita jumpai pada ayat 118 hingga ayat 121. Mungkin sebagian di antara kita akan tertanya-tanya, Allah tengah berbicara tentang orang-orang yang kafir dalam ayat-ayat sebelumnya, tentang akidah, tentang kepercayaan, tentang keyakinan. Kenapa tiba-tiba muncul isu makanan? Kenapa tiba-tiba muncul isu menyembelih dengan menyebut nama Allah? Apa kaitan dia dengan akidah? Sebenarnya, jika kita memahami isu ini, ia dalam agama kita adalah sesuatu perkara yang sangat berkaitan dengan keyakinan. Satu perkara yang sangat berkaitan dengan asas keimanan kita kepada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat-ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan untuk kita memakan sesuatu yang disebutkan nama Allah. Ayat 118 misalnya, fakulu mimma dzukirasmullahi alaihi. Makanlah binatang yang disembelih dengan menyebut nama Allah.
Kita tengok lagi ayat yang ke-119. Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dzukira smullahi alaihi. Kenapa ada orang yang masih memakan makanan yang tidak disebut nama Allah? Ayat 121. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Janganlah kamu makan binatang yang disembelih ataupun binatang yang tidak disembelih, binatang yang disembelih ataupun tidak disembelih, dan binatang tersebut tidak disebutkan nama Allah. Jangan makan binatang yang tidak disebutkan nama Allah. Binatang yang tidak disembelih memang tidaklah disebutkan nama Allah. Tapi yang disembelih pun, jika tidak disebutkan nama Allah pada penyembelihannya, maka ia masuk dalam kumpulan makanan-makanan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita memahami ini, kita akan boleh memberikan jawaban ke atas banyak kemusykilan yang ditanyakan oleh sebahagian orang Muslim dan sebahagian orang bukan Muslim. Apa yang sering ditanyakan kepada kita? Banyak orang Muslim ataupun bukan Muslim bertanya, jika Allah mengharamkan khinzir, kenapa Allah ciptakan khinzir? Kenapa Allah ciptakan khinzir? Maka mulai sebahagian dari kawan-kawan kita yang Muslim memberikan jawaban ke atas soalan ini dengan mengatakan khinzir binatang yang kotor. Khinzir padanya ada penyakit. Maka agama kami melarang memakan binatang yang kotor yang di dalamnya ada penyakit. Jawaban ini untuk keadaan-keadaan tertentu ianya boleh memuaskan hati sebahagian orang. Khususnya orang-orang yang tak makan khinzir. Ya, sesama Muslim akan mengatakan betul itu, bahwa Allah haramkan khinzir sebab di dalam padanya ada penyakit. Tetapi jawaban ini tidak akan memberikan kepuasan kepada sebahagian umat Islam itu sendiri ataupun orang-orang bukan Muslim, khususnya ketika mereka menyaksikan banyak orang yang makan khinzir sihat, banyak pula orang yang tidak makan khinzir sakit. Maka sakit dan sehat tidak sentiasa dikaitkan dengan seseorang memakan daging khinzir. Ayat-ayat ini, jika kita pahami, boleh memberikan jawaban. Bagaimana ayat-ayat ini boleh memberikan jawaban kepada kita? Tengok. Kita berbicara, kita tinggalkan dulu sekejap kes khinzir ini. Kita berbicara tentang lembu misalnya. Kita berbicara tentang lembu. Di hadapan kita ada 2 ekor lembu yang kedua ekor lembu ini sehat. Dokter saksikan bahwa pada kedua ekor lembu ini, pada 2 ekor lembu ini, pada 2 binatang ini, tiada sembarang penyakit. Salah seekor dari lembu ini disembelih dengan menyebut nama Allah. Disembelih dengan pisau pada leher dengan menyebut nama Allah. Yang satu lagi disembelih sama dengan pisau tapi tidak menyebut nama Allah. Maka kita semua sebagai Muslim tahu yang ini halal kerana dia disembelih dengan menyebut nama Allah, yang ini haram kerana dia disembelih tanpa menyebut nama Allah. Maka isunya dalam kedua keadaan ini, khinzir yang satu, A, dengan B, tiada isu yang berkaitan dengan kesihatan. Maka khinzir yang kedua ini diharamkan bukan kerana dia mengandungi penyakit. Sebab keduanya lembu yang sama
kesehatannya, disembelih dengan cara yang sama dengan menggunakan pisau pada leher. Tetapi bezanya, yang satu sebut nama Allah, yang satu tidak. Maka bagi kita, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan pengharaman terhadap sesuatu, yang satu halal, yang satu haram, ianya bukan karena yang haram ini di dalamnya ada penyakit, tapi sebagai ujian bagi umat manusia siapa yang taat kepada Allah. Maka ini jawaban yang boleh memberikan kepuasan kepada semua orang. Kenapa kita tidak makan daging khinzir? Bukan kerana padanya ada penyakit, tapi Allah melarang kami untuk memakan daging khinzir. Meskipun dalam daging khinzir tersebut dipastikan sudah tiada penyakit kerana ia dimasak dengan cara yang betul. Dan khinzir tadi diternak dengan cara yang betul, dimasak dengan cara yang betul, tiada penyakit di dalamnya, maka kita akan tahu ia tetap haram. Maka halal dan haram bukan kerana di dalam benda tersebut ada penyakit, tapi kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala uji kita, ketaatan kita. Adakah kita ikut kepada apa yang Allah perintahkan atau kita langgar? Maka apa faedahnya Allah ciptakan khinzir jika kita tidak memakannya? Sebagai ujian bagi kita. Dan lagi pula jawaban untuk perkara ini, jika hanya berkaitan dengan isunya kenapa Allah ciptakan ini jika tidak boleh makan, maka kita boleh perluas lagi soalannya untuk kita memberikan jawaban ikut logik mereka. Kenapa Allah ciptakan kucing jika kita tak boleh makan? Kenapa Allah ciptakan lipas jika kita tak boleh makan? Kenapa dia tidak buat soalan seperti itu? Kenapa Allah ciptakan manusia jika kita tidak boleh makan? Artinya, jika soalannya hanya berkaitan dengan perut, berkaitan dengan makan, maka kita boleh perluas soalannya seperti itu. Tapi, ia tidak akan memberikan kepuasan dari segi ruh kita, melainkan jika kita dengan yakin mengatakan, segala yang ada di bumi ini, Allah ciptakan untuk umat manusia, tapi Allah haramkan sedikit perkara sebagai ujian bagi kita. Bahwa yang banyak, yang halal ini banyak, tapi yang haram ini sedikit, adakah kita kuat untuk mengikuti perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjauhi larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan meninggalkan sedikit perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Ini bagian yang kedua, perintah untuk menyembelih dengan menyebut nama Allah. Itu kaitannya dengan akidah kita. Semua ini bahagian dari ujian keyakinan, ujian akidah. Bukan pasal daging yang disembelih dengan menyebut nama Allah, dagingnya sihat, daging yang disembelih tanpa menyebut nama Allah, ini membawa penyakit. Bukan itu. Intinya adalah apa keyakinan kita kepada Allah. Apa ketaatan kita kepada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mulai dari ayat 122 sehingga 150, kita akan tengok perbandingan keadaan antara orang-orang yang beriman dengan orang-orang yang kafir. Tiga, perbandingan keadaan antara orang beriman dengan orang kafir. Ini mulai dari ayat 122 sehingga 150. Perbandingan keadaan. Ya. Dalam ayat 122, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan keadaan orang kafir
yang menerima petunjuk Allah dan hidup dalam keimanan. Awaman kana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nura yamshi bihi finnas. Tengoklah kepada keadaan seseorang yang mati kemudian dibangkitkan. Mati di sini maksudnya orang yang mati hatinya kemudian mendapatkan menerima petunjuk yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagaikan orang yang baru dihidupkan. Sebelumnya keadaan dia bagaikan orang yang mati, gelap, jauh dari petunjuk, jauh dari cahaya. Itu keadaan orang yang kafir sekarang mendapatkan petunjuk, menerima petunjuk yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya, maka keadaan dia bagaikan orang yang hidup. Di ayat 125 Allah berikan gambaran lagi yang lain. Fama yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Orang-orang yang Allah kehendaki untuk memberikan petunjuk kepada mereka, Allah lapangkan hatinya untuk menerima Islam, untuk menerima syariat yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tanda kita orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menerima petunjuk adalah kita merasa lapang, kita merasa terbuka dengan semua syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun dalam perkara-perkara yang tak ada perbezaannya dari segi zahir tadi antara binatang yang disembelih dengan mengucapkan bismillah dengan binatang yang sama, jenis yang sama, keadaan yang sama, disembelih tanpa mengucapkan bismillah, maka bagi kita itu bagian dari syariat, kita tenang menerimanya, ini halal dan itu adalah haram. Ini perbandingan keadaan antara orang-orang yang beriman dan orang-orang yang sesat. Okay. Dalam ayat yang 130, Allah menyampaikan kepada kita bahwa keimanan dan kekufuran, dakwah, dan perintah untuk taat kepada Allah bukan saja diturunkan kepada manusia, tapi ianya juga diturunkan kepada golongan jin. Jin dan manusia keduanya diperintahkan untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jin yang beriman akan melakukan amal ibadah seperti yang diperintahkan kepada mereka. Manusia yang beriman juga akan menyibukkan diri untuk beribadah mengikut kepada apa yang diperintahkan kepada mereka. Dari mana kaum jin mendapatkan syariat? Dari mana kaum jin mendapatkan petunjuk? Sebagian dari jin diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berjumpa dengan para nabi dan rasul. Mereka tidak diutus sebagai nabi, mereka tidak diutus sebagai rasul. Allah perintahkan mereka untuk datang berguru kepada nabi, datang berguru kepada rasul. Selepas mereka datang kepada rasul, orang-orang yang sudah mendapatkan ilmu, akidah, dan ibadah dari rasul, merekalah yang akan menjadi pemberi peringatan kepada bangsa jin, generasi bergenerasi. Maka dahulu kaum jin datang kepada Nabi Musa untuk belajar tentang agama. Maka diwariskan syariat Nabi Musa di kalangan kaum jin, generasi bergenerasi sehingga datang dan diutuskan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara ini boleh kita jumpai di dalam Al-Qur'an, di dalam surah Al-Ahqaf, ayat-ayat terakhir dari surah Al-Ahqaf
Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang perkara ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa isarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'unal Qur'an." Dan ingatlah ketika kami bawakan kepadamu sekumpulan jin untuk mendengarkan Al-Qur'an. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Ketika kumpulan ini datang berjumpa dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka kemudian saling berpesan sesama mereka, golongan jin ini, diam, dengar. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai mengajarkan kepada mereka tentang syariat yang diturunkan kepada Muhammad, mulai membacakan kepada mereka ayat-ayat Al-Quran. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Selepas selesai, mereka pun balik kembali kepada kaum mereka, bangsa jin, untuk memberikan peringatan. Qalu ya qaumana, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Wahai kaum kami baru saja mendengar satu kitab yang diturunkan selepas Musa. Dulu mereka, mungkin atuk-atuk mereka belajar kepada Nabi Musa. Sekarang mereka belajar kepada Muhammad dan kemudian disebarkan kepada semua bangsa jin yang beriman. Musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ilal haqqi wa ila tariqi mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bih. Kitab Al-Quran yang membawa petunjuk, yang membenarkan kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya. Wahai kaumku, kata golongan jin ini kepada kaum mereka, ajibu da'iyallah. Jawablah seruan orang yang menyeru kepada Allah. Maka kaum jin sudah ada golongan di antara mereka yang berdakwah. Golongan manusia berdakwah kepada sesama manusia. Kita bagaimana? Patutkah kita berdakwah kepada golongan jin? Jawabannya adalah tak patut dan tak boleh. Kenapa? Masing-masing sudah ada tugasannya. Kita diperintahkan untuk memberikan peringatan kepada kaum kerabat kita, jiran tetangga kita, sesama kita. Kita tidak diperintahkan untuk berdakwah kepada jin. Mereka sudah ada orang yang sudah ada golongan yang diperintahkan oleh Allah pada masa dahulu untuk berjumpa dengan Rasulullah dan generasi mereka lah serta keturunan mereka yang berkewajiban untuk berdakwah kepada golongan jin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah satu malam ketika dia tengah sholat malam, ada satu jin yang mengganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkeinginan untuk menangkap jin tersebut dan memperlihatkannya kepada para sahabat. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian membatalkannya karena dia teringat akan doa dulu yang dibaca oleh Nabi Sulaiman. Apa doa yang dibaca oleh Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman, seperti yang disebutkan di dalam Al-Quran, pernah berdoa, Rabbi habli mulkan la yambaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah, berikanlah aku satu kekuasaan, satu kerajaan yang tidak patut dimiliki oleh sesiapapun selepasku. Maka, orang yang menguasai dunia jin hanya Nabi Sulaiman. Selain dia, jika ada manusia mengaku dia boleh menguasai jin, sama ada dia tidak beriman atau dia telah melanggar apa yang disebutkan dalam Al-Quran, doa Nabi Sulaiman. Maka bagi kita sibukkan dengan diri kita, biar mereka ada sesiapa di antara mereka yang berdakwah sendiri. Jin yang ingkar akan digolongkan sebagai syaitan. Jin yang membisikkan kepada manusia untuk melakukan keburukan, masuk dinamakan sebagai golongan syaitan. Inilah. Maka Allah Subhanahu wa taala banyak sebutkan nanti di dalam ayat ini bahwa yang diperintahkan untuk taat kepada Allah bukan saja dari golongan manusia, tapi dari golongan jin. Maka ketika berbicara tentang orang-orang yang beriman dan orang-orang yang kafir,
akan disebutkan juga orang-orang yang beriman dari golongan manusia dan orang-orang yang beriman dari golongan jin, orang-orang yang kafir dari golongan manusia dan orang-orang yang kafir dari golongan jin. Oke. Ini pengajaran yang ketiga, kita masuk kepada pengajaran yang keempat. Oke. Kita masuk kepada pengajaran yang keempat. Dalam pengajaran yang keempat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala membawa kita kepada sesuatu yang berkaitan dengan wasiat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan kepada kita. Nabi Musa, Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada dia Taurah. Selain dari Taurah, Allah juga berikan kepada manusia, kepada Nabi Musa, suhuf, lembaran-lembaran. Lembaran-lembaran ini yang kemudian difahami, ditafsirkan oleh orang-orang Yahudi dan Nasrani sebagai the Ten Commandments, 10 perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Musa untuk disampaikan kepada Bani Israel. Jika kita membaca 10 perintah Allah kepada Nabi Musa untuk disampaikan kepada Bani Israel, kita akan tahu dengan yakin bahwa Allah yang menurunkan perintah kepada Nabi Musa adalah Allah yang menurunkan perintah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena semua pesanan yang disampaikan berkaitan dengan kesucian akidah, kemurnian ibadah, dan akhlak yang mulia. Itu yang Allah dulu turunkan kepada Nabi Musa, itu yang juga kita akan jumpai 10 wasiat Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita yang jika kita baca, dia tidak akan jauh beza dengan 10 wasiat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan kepada Nabi Musa. 10 wasiat ini boleh kita jumpai di dalam ayat 151, 153. 10 wasiat dari Allah. The Ten Commandments, 10 wasiat Allah. Ayat 151, 153. Jika kita tengok pada Bible ataupun kitab Taurah, kita akan jumpai 10 wasiat Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Musa, di mana wasiat yang pertama adalah hanya menyembah Allah. Hanya menyembah Allah dan tidak boleh membuat gambaran serta patung Allah. Jika kita pergi sekarang ke kedai buku yang menjual poster-poster orang Kristen, maka kita akan jumpai di sebagian kedai ini ada poster-poster yang di situ tertulis 10 wasiat Allah yang Allah turunkan kepada Nabi Musa. Jika kita baca 10 wasiat itu, maka kita akan yakin bahwa apa yang ada di dalam wasiat itu sama seperti apa yang Allah wasiatkan kepada semua nabi. Tapi yang peliknya, dalam wasiat itu tertulis, jangan membuat patung. Jangan membuat patung Tuhan. Jangan menyembah patung. Yang peliknya adalah, di tepinya diletak patung yang dikatakan itu adalah patung Tuhan. Tertulis dengan jelas, 10 wasiat Allah kepada Nabi Musa, Ten Commandments, di tepinya patung. Ini menunjukkan yang kita sampaikan hari itu bahwa
orang-orang Kristen dalam keadaan sekarang bukan orang-orang Kristen yang ikut kepada apa yang ada di dalam Alkitab. Mereka jadikan itu sebagai hiasan sahaja, tiada pengajaran darinya diamalkan dalam kehidupan, dalam realiti kehidupan sehari-hari. Kita baca apa 10 pesanan Allah Subhanahu wa taala, wasiat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Ayat 151. Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Kemarilah, aku akan sebutkan apa perkara-perkara yang Allah wasiatkan kepada kamu. Yang pertama, alla tusyriku bihi syai'a. Jangan menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Jangan syirik. Ini sama seperti yang ada di dalam Taurat. Perintah untuk mentauhidkan Allah, jangan syirik kepada Allah. Tapi yang ada dalam Taurat ditegaskan dengan jangan membuat patung. Jangan membuat gambaran, image untuk Tuhan, untuk Allah. Kemudian yang kedua, dalam ayat yang kita baca ini, wabil walidaini ihsana, berbuat baik kepada ibu bapa. Berbuat baik kepada ibu bapa. Kemudian yang ketiga, wala taqtulu auladakum min imlaq, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Jangan membunuh anak karena kesusahan, karena kefakiran, karena kemiskinan. Karena Allah yang memberikan rizki kepadamu, Allah juga yang memberikan rizki kepada mereka. Jangan membunuh anak. Membunuh anak dilarang. Kita pun membunuh karakter anak dilarang. Kita tidak memberikan nafkah kepada anak dilarang. Kita biarkan dia susah, kita hidup sendiri tanpa memperhatikan anak juga dilarang. Jangan membunuh anak. Kemudian yang keempat, wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Jangan dekati perbuatan-perbuatan yang keji. Sama ada yang zahir atau yang tersembunyi. Perbuatan-perbuatan yang keji. Wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Jangan membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah, melainkan dengan kebenaran. Jangan membunuh, perintah untuk, larangan untuk membunuh, kecuali dalam keadaan yang benar. Dalam keadaan kita mempertahankan diri, dalam keadaan berperang, dalam keadaan orang menganiaya kita, kita mempertahankan keselamatan diri kita, kehormatan kita, harta benda kita dari perompak misalnya. Ketika kita terpaksa melakukan sesuatu yang menyebabkan dia terbunuh, maka ini yang dinamakan membunuh dengan kebenaran. Yang kelima. Yang keenam ada pada ayat 152. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha asyuddah. Jangan engkau menceroboh harta anak yatim. Jangan engkau menceroboh harta anak yatim. Jika engkau ada rumah anak yatim, perhatikan. Jika engkau ada income lain selain dari rumah anak yatim itu, maka jangan sentuh. Biar kita makan dari jalan yang lain. Jika karena kita sibuk mengurus anak yatim, sehingga tidak ada income yang lain, maka hiduplah sama seperti mereka. Mereka makan nasi lemak, kita makan nasi lemak. Mereka makan nasi biryani, kita makan nasi biryani. Hidup sama seperti mereka. Mereka hidup dalam keadaan rumah seperti itu, maka rumah kita juga sama seperti rumah dia. Dia hidup dalam asrama seperti itu, maka bilik kita pun sama seperti asrama itu. Jangan memakan harta anak yatim, illa billati ihsan, kecuali dengan cara yang paling baik. Apa keadaan dia, itu keadaan kita. Jika anak yatim tidur di asrama yang buruk, tapi dengan duit anak yatim tersebut, kita buat rumah yang cantik, kereta yang cantik, makan yang sedap, ini memakan harta anak yatim dengan zalim. Memakan harta anak yatim dengan zalim.
Wa auful kaila wal mizana bil qis. Sempurnakanlah timbangan, takaran dengan adil. Ketika kita melakukan akad, ketika kita berinteraksi, ketika kita ada perniagaan, ketika kita jual beli. La nukallifu nafsan illa wus'aha wa idza qultum fa'dilu walau kana dza qurba. Dan apabila kalian, kemudian yang ketujuh, wa idza qultum fa'dilu. Apabila kalian berucap, bersikap, maka berucaplah dengan adil, buatlah keputusan dengan adil, walau kana dza qurba. Walaupun case yang tengah kita hadapi berkaitan dengan ahli keluarga kita sendiri. Wa bi'ahdillahi aufu. Janji Allah tunaikanlah. Janji Allah tunaikanlah. Ini yang ke-9. Apa maksud janji Allah? Janji manusia kepada Allah, sumpah yang kita bahas dalam pertemuan lepas. Kita bersumpah kepada Allah untuk melakukan sesuatu atau tidak melakukan sesuatu. Kita bernazar untuk melakukan sesuatu atau tidak akan melakukan sesuatu. Sempurnakanlah janji kita kepada Allah. Dan yang terakhir, yang ke-10, ada pada ayat 153. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul. Jalan yang lurus ini yang dibawa oleh Rasulullah, ikutilah. Jangan cari-cari jalan yang lain. Jangan cari jalan-jalan yang lain. Ini 10 pesanan, 10 wasiat Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala wasiatkan kepada kita. Ianya adalah wasiat yang sama dengan wasiat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada umat-umat terdahulu agar mereka taat kepada apa yang dibawa oleh Rasul yang diutuskan kepada mereka. Berkaitan dengan syariat, banyak nabi yang syariatnya berbeza, tapi asas akidah, asas syariat semua adalah sama dari Allah Subhanahu wa taala. Bagian akhir dari surah Al-An'am, Allah Subhanahu wa taala kembali turunkan ayat-ayat yang menjelaskan, yang memberikan kefahaman untuk memantapkan keimanan. Semua ayat-ayat yang Allah turunkan di surah Al-Baqarah, surah Ali Imran, surah An-Nisa, surah Al-Maidah, surah Al-An'am ini, semua Allah Subhanahu wa taala tutup dengan ayat-ayat yang memberikan pegangan untuk memantapkan keimanan. Yang kelima, pemantapan keimanan. Dan ianya ditutup dengan penegasan akan tugas manusia sebagai khalifah. Pemantapan keimanan dan penegasan tugas manusia sebagai khalifah. Jika kita tengok di sini, mulai dari ayat 154 sehingga akhir surah Al-An'am ayat 165. Ya, dimulakan dengan ayat yang menjelaskan tentang Allah turunkan Taurat kepada Nabi Musa. Summa ataina Musa al-kitaba tamaman 'ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli syai' wa huda wa rahmatan la'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun. Menjelaskan kepada kita bahwa Allah dahulu telah turunkan kitab yang membawa petunjuk kepada Nabi Musa. Maka sesiapa dahulu yang mengikuti petunjuk yang dibawa oleh Nabi Musa, mereka adalah orang-orang yang beriman. Maka kemudian Allah turunkan Al-Quran kepada Muhammad. Maka jika kita ingin sama seperti umat Nabi Musa, masuk dalam golongan orang-orang yang beriman, ikutilah petunjuk yang ada di dalam Al-Quran.
Agar kita sama seperti umat Nabi Musa yang disifatkan oleh Allah sebagai orang-orang yang beriman, kita mesti mengikuti apa yang ada di dalam Al-Quran, pemantapan keimanan. Dan ditegaskan juga agar kita tidak berpecah belah. Tengok di ayat 159, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a lasta minhum fi syai'. Sungguhnya orang-orang yang berpecah belah, sungguhnya orang-orang yang meninggalkan ajaran-ajaran yang dibawa oleh Rasul. Engkau, wahai Muhammad, tidak ada hubungannya dengan mereka, dengan orang-orang yang meninggalkan petunjuk yang ada di dalam Al-Quran. Meskipun boleh jadi mereka mengaku beriman, jika tidak mengikuti petunjuk Al-Quran, lasta minhum fi syai'. Engkau tiada hubungan dengan mereka. Dan ayat terakhir dari surah Al-An'am ini, Allah Subhanahu wa taala sebutkan, wa huwal ladzi ja'alakum khalaifal ard. Dialah Allah yang telah melantik kamu semua sebagai khalifah di atas muka bumi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, dan dia angkat darjah sebagian dari kamu lebih tinggi dibandingkan dengan darjah yang lain. Liyabluwakum, agar Allah memberikan ujian kepada kamu, fima atakum, pada apa yang Allah berikan kepada kamu. Dalam keadaan zahir kita, satu manusia dengan yang lain berbeza, kekayaan berbeza, kefahaman berbeza, kehidupan sosial berbeza, banyak sekali perbezaan. Kenapa ada perbezaan? Jika kita semua beriman, jika kita semua adalah khalifah, seperti yang disebutkan oleh Allah dalam ayat ini, Allah nyatakan, liyabluwakum, untuk memberikan ujian kepada kamu semua. Ini akhir dari surah Al-An'am, dan kita akan masuk kepada pengajaran-pengajaran dari surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf. Dalam surah Al-A'raf, ianya berbicara tentang, tajuk utamanya ada dua. Surah Al-A'raf sama seperti surah Al-An'am, tajuk utamanya ada dua. Tapi dalam surah Al-A'raf ini, tajuk utamanya adalah yang pertama tentang perintah untuk mengikuti Al-Quran. Itu tema akhir dari surah Al-An'am tadi. Dalam surah Al-A'raf, tema utamanya itu. Perintah untuk mengikuti Al-Quran. Dan kemudian yang kedua adalah mengambil pengajaran dari para nabi terdahulu dan umat-umat mereka. Mengambil pengajaran dari nabi-nabi terdahulu dan umat-umat mereka. Kita akan perincikan sedikit apa yang kita boleh baca di dalam surah Al-A'raf ini. Kita buka muka surat 151. Saya akan padam apa yang kita tulis di sini, dan kita akan tulis pengajaran-pengajaran baru dari surah Al-A'raf. Jadi kita sebutkan, tema utama dari surah ini adalah mengikuti Al-Quran, perintah untuk mengikuti Al-Quran. Surah Al-A'raf. Perintah untuk mengikuti Al-Quran. Dalam surah Al-A'raf, kita boleh ambil ia dari ayat pertama sehingga ayat yang ke-9. Ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-9, kita boleh baca. Ayat yang pertama, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Shad.
Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bih wa dzikra lil mu'minin. Kitabun, Al-Quran adalah satu kitab, unzila ilaik, yang diturunkan kepadamu. Fala yakun fi sadrika haraj, maka jangan sampai di dalam hatimu ada kesusahan. Minhu, kesusahan yang disebabkan oleh Al-Quran. Litunzira bihi, Al-Quran diturunkan untuk engkau berikan peringatan kepada umat manusia. Wa dzikra, dan sebagai litunzira bihi, untuk memberikan peringatan. Wa dzikra, dan juga sebagai pengajaran untuk orang-orang yang beriman. Ittabi'u, ikutilah. Ikutilah Al-Quran yang diturunkan tadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ittabi'u ma unzila ilaikum. Wahai orang-orang yang beriman, ikutilah apa yang diturunkan kepada kamu. Min rabbikum, dari Tuhan kamu. Wala tattabi'u min dunihi awliya, dan jangan cari sesuatu yang lain untuk kamu semua. Ikuti qalilan ma tazakkarun, tapi sedikit sahaja di antara umat manusia yang mengambil peringatan. Perintah untuk mengikuti Al-Quran. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan sebutkan pengajaran dari kisah umat-umat terdahulu. Kisah nabi terdahulu dan umatnya. Dimulai dari ayat yang ke-10 sehingga akhir juzuk yang kita bahas, sehingga ayat 87. 10 sehingga ayat 87. Tapi perinciannya ada kisah Nabi Adam, ayat 10 sehingga 37. Ayat 10 sehingga 37. Kemudian diikuti dengan keadaan manusia di akhirat. Kisah Adam sebagai manusia pertama, kemudian Allah berpindah kepada keadaan manusia di akhirat. Ayat 38 sehingga 51. Disambung lagi dengan perintah untuk menegaskan makna yang pertama, perintah untuk mengikuti Al-Quran. Ayat 52 sehingga 58. Dan terakhir, kisah Nabi. Nabi yang disebutkan di sini ada Nabi Nuh, Hud, Saleh, Lut, dan Syuaib. Mulai dari ayat 59 sehingga akhir juzuk ini ayat 87. Ini dua perkara yang kita bahas di dalam juzuk ke-8 surah Al-A'raf, bahagian permulaan surah Al-A'raf, perintah untuk mengikuti Al-Quran yang tadi sedikit kita telah perincikan. Tapi ketika tengah sebutkan kisah nabi-nabi terdahulu pun Allah sebutkan di tengah-tengah perintah untuk mengikuti Al-Quran. Kita ambil di sini beberapa pengajaran. Yang pertama, pengajaran dari kisah Adam. Pengajaran dari kisah Adam.
Ada satu pengajaran besar yang boleh kita ambil di sini. Kita tengok ayat 12 sehingga ayat 15. Ayat 12 surah Al-A'raf sehingga ayat 14. Ayat-ayat ini berbicara tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala memurkai iblis kerana dia menolak untuk sujud kepada Adam. Dia menolak untuk mengikuti perintah Allah sujud kepada Adam. Maka Allah ceritakan kepada kita di sini bahwa iblis mengucapkan ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku lebih baik dari dia. Dia melanggar perintah Allah, kemudian sombong kepada Allah dengan mengatakan aku lebih baik dari dia. Engkau ciptakan aku dari api, engkau ciptakan dia dari tanah. Maka Allah Subhanahu wa taala berkata kepada iblis, qala bit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Turunlah engkau dari dalam syurga. Keluarlah engkau dari dalamnya. Di dalamnya tidak patut ada sesiapa pun yang sombong. Keluarlah engkau dalam keadaan terhina. Ini Allah Subhanahu wa taala katakan kepada iblis. Tapi lepas itu, apa yang dilakukan oleh iblis? Iblis mengucapkan, qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Berikan aku masa, berikan aku umur untuk hidup sehingga hari mereka dibangkitkan. Allah menjawab, innaka minal munzarin. Engkau diberikan umur yang panjang. Semua jin sama seperti manusia. Ada masanya mereka dilahirkan, ada masanya mereka kecil, dewasa, kemudian mati. Jin dan manusia kehidupannya seperti itu. Mungkin perbezaannya pada bagaimana rupa mereka, bagaimana keadaan mereka dilahirkan atau bertelur, itu saya tak tahu. Tapi ada masa di mana mereka terlahir, ada masa di mana mereka mati. Itu sama seperti manusia. Jin dan manusia sama seperti itu. Juga mungkin perbezaannya umur manusia terhad pada usia tertentu mereka mungkin lebih panjang, 100 ke 200 ke 300. Wallahu ta'ala a'la wa alam, tetapi akan ada masa yang mereka mati. Kecuali satu, iblis. Dia saja yang berumur panjang. Dari masa sebelum Adam dicipta sampai masa hari kiamat nanti. Dari masa sebelum Adam dicipta sampai masa hari kiamat nanti, iblis diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hidup, sebab iblis meminta kepada Allah, anzirni ila yaumi yub'atsun. Berikan aku masa sehingga hari manusia dibangkitkan. Maka Allah jawab, innaka minal munzarin. Engkau diberikan masa itu. Apa pengajarannya bagi kita? Apa pengajarannya bagi kita? Iblis melanggar perintah Allah. Iblis derhaka kepada Allah. Tapi ketika dia meminta kepada Allah, Allah kabulkan. Allah kabulkan apa yang diminta oleh iblis. Iblis berdoa, Allah berikan. Maka siapapun kita, jangan pernah putus asa untuk sentiasa meminta kepada Allah. Jangan pernah merasa, sudah banyak dosa, tak patut saya meminta kepada Allah. Jangan katakan itu. Minta kepada Allah. Iblis baru saja dimurkai oleh Allah, dia minta sesuatu, Allah berikan. Ini pengajaran yang besar bagi kita bahwa dosa bukan menjadi penghalang bagi kita untuk kita meminta, untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu
wa ta'ala. Tapi juga bukan bermaksud kita ikut perangai iblis. Jom kita buat dosa, lepas itu kita berdoa sama-sama. Tidak. Bukan maksudnya, jom kita buat majelis arak, kemudian kita jemput ustadz untuk membuka majelisnya dengan doa. Bukan itu maksudnya. Maksudnya adalah kita sudah terjatuh dalam dosa. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Jangan malu kepada Allah untuk berdoa. Kembali kepada Allah dan berdoa kepada Allah. Itu yang kita patut. Jangan ikuti iblis, tapi pengajarannya seperti itu. Di sini juga kita akan paham bahwa sesiapa sahaja yang berdoa, maka yang mengabulkan doa itu adalah Allah. Sesiapa saja yang berdoa, maka yang mengabulkan doa itu adalah Allah. Adalah satu kesilapan dalam akidah yang boleh membawa kepada syirik. Jika kita mengatakan, saya berdoa kepada Allah, kemudian Allah kabulkan doa saya. Orang kafir itu berdoa memanggil Tuhan dia, maka Tuhan dia kabulkan doanya. Tidak. Semua yang mengabulkan doa adalah Allah. Tiada selain Allah yang mengabulkan doa. Meskipun kita tengok dia menyeru kepada patung. Dia berdoa kepada patung. Kemudian apa yang dia doakan, dia dapatkan. Maka kita tahu yang memberikan dia itu adalah Allah. Kesalahan dia bukan pada pengabulan doa itu, tapi kesalahan dia dengan menggambarkan bahwa Allah adalah patung itu. Allah adalah bintang itu. Allah adalah pokok itu. Itu kesalahannya. Bukan pengabulan doa. Pengabulan doa semuanya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pengajaran dari kisah Nabi Adam. Selanjutnya, keadaan manusia di akhirat. Keadaan manusia di akhirat. Sini, ini ada satu perkara yang sangat penting. Ada penghuni surga, di sini diceritakan dalam ayat-ayat ini, keadaan manusia di akhirat, keadaan di akhirat. Ada penghuni surga, ada penghuni neraka, ada al-a'raf. Ada penghuni surga, ada penghuni neraka, ada al-a'raf. Surga kita sering dengar, neraka kita sering dengar, al-a'raf kita sering dengar, tapi kadang kita kurang paham apa maksudnya. Al-a'raf adalah satu tempat yang Allah Subhanahu wa ta'ala sediakan di akhirat. Tempat ini menjadi sepadan, diletakkan antara surga dengan neraka. Di mana orang yang berada di dalam Al-A'raf boleh melihat keadaan orang yang berada di neraka, dia boleh melihat keadaan orang yang ada di dalam surga. Mereka berada di satu tempat yang dinamakan sebagai Al-A'raf. Orang-orang yang berada di dalam Al-A'raf adalah orang-orang yang tidak pernah kufur, bukan orang-orang kafir. Sebab orang-orang kafir akan dimasukkan terus ke dalam neraka. Bukan juga orang-orang munafik. Sebab orang-orang munafik letaknya di dalam neraka yang paling bawah. Siapakah orang-orang yang berada di dalam Al-A'raf? Banyak orang-orang yang akan dimasukkan ke dalam Al-A'raf. Arti ataupun maksud mereka dimasukkan ke dalam Al-A'raf adalah mereka belum lagi dimasukkan ke dalam surga, tapi mereka tidak layak untuk dimasukkan ke dalam neraka. Mereka tengah menunggu masa untuk dimasukkan ke dalam surga, sebab mereka tidak layak untuk dimasukkan ke dalam neraka. Jika mereka layak untuk dimasukkan ke dalam neraka, mereka terus akan dicampakkan ke dalam neraka. Siapa mereka? Sebahagian dari mereka adalah orang-orang beriman yang amal keburukan mereka jauh lebih banyak dibandingkan dengan amal kebaikan. Tetapi ampunan Allah luas. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak masukkan dia ke dalam neraka. Tapi jangan dulu masuk ke dalam surga, sebab berikanlah kesempatan kepada
orang-orang yang amal kebaikannya lebih banyak terlebih dahulu. Ini keadaan yang pertama. Kemudian yang kedua, kita tahu bahwa dalam kehidupan kita di dunia ini, kita akan jumpai golongan-golongan manusia yang tidak pernah berjumpa, tidak pernah mendengar tentang agama atau kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sejak lahir hidup di dalam hutan, di dalam pedalaman Afrika, di dalam bukit-bukit yang tidak pernah berjumpa dengan tamadun manapun, tak dengar tentang agama. Maka mereka tidak disifatkan sebagai orang kafir. Mereka tidak disifatkan sebagai orang yang ingkar. Sebab apa yang mereka ingkari? Tiada Rasul yang sampai kepada mereka, tiada dakwah yang sampai kepada mereka, maka mereka tidak dinamakan sebagai orang-orang kafir. Adakah mereka orang-orang beriman? Belum lagi disifatkan sebagai orang-orang yang beriman. Maka bagaimana pula keadaan mereka di akhirat? Mereka di akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan masukkan terus ke dalam neraka, tidak akan terus masukkan ke dalam surga. Boleh diletakkan di satu tempat yang tadi kita namakan Al-A'raf, yang dinamakan dalam Al-Quran sebagai Al-A'raf. Di sana Allah akan uji mereka, layakkah mereka masuk ke dalam surga atau mereka patut masuk ke dalam neraka. Bagaimana ujiannya? Itu bukan urusan kita, itu urusan Allah. Bagaimana ujiannya? Itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dengan keadilan Allah, dengan rahmat Allah, Allah akan tentukan nanti di akhirnya dia akan masuk ke dalam neraka atau masuk ke dalam surga. Ini keadaan manusia di akhirat. Ada yang masuk neraka, ada yang masuk surga, ada yang berada di dalam Al-A'raf. Perintah untuk mengikuti Al-Quran ini kita jumpai mulai dari ayat 52. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnah. Kami telah datangkan kepada mereka satu kitab yang memberikan perincian, membawa ilmu, petunjuk, dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Ini perintah untuk melakukan. Kemudian kisah para nabi. Allah sebutkan di sini kisah Nabi Nuh. Nabi Nuh mulai dari ayat 59. Kemudian Nabi Hud mulai ayat 65. Nabi Saleh ayat 73. Nabi Saleh ayat 73. Nabi Lut ayat 80. Kemudian yang terakhir dalam juzuk ini kisah Nabi Syuaib yang ada pada ayat 85. Kenapa difokuskan pada ayat-ayat ini? Berkaitan dengan rasul-rasul yang disebutkan namanya tadi. Nuh, Hud, Saleh, Lut dengan Syuaib. Karena pada mereka dan kaum mereka terdapat pengajaran yang besar untuk kehidupan kita sebagai umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sikap kita terhadap perintah yang Allah turunkan, pengajaran yang Allah turunkan kepada kita dalam kisah-kisah mereka adalah kisah-kisah yang memberikan pengajaran tentang bagaimana patutnya kita menerima seruan dakwah yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Nuh misalnya, kita berikan contoh sekilas saja. Nabi Nuh mengajarkan kepada kita bahwa orang yang berusaha untuk menyampaikan kebaikan tidak dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada berapa banyak orang yang menjadi follower dia, menjadi pengikut dia. Tapi dilihat pada keikhlasan dan teguhnya usaha. Nabi Nuh ratusan tahun berdakwah, yang beriman hanya sedikit. Dia tidak dikira gagal, dia dikira berhasil berdakwah. Sebab bukan dilihat dari hasilnya.
Kisah Nabi Hud. Ya. Kisah Nabi Hud, dia memberikan pengajaran kepada kita, misalnya tentang golongan yang diberikan keupayaan yang lebih, kuasa yang lebih. Kalau zaman Nabi Hud, mereka diberikan badan yang besar, tegap, kemampuan fizikal yang besar. Tapi dengan kesombongan mereka menolak perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka pengajaran dari kita, orang-orang yang diberikan kuasa, orang-orang yang diberikan kemampuan, banyak di antara mereka yang dengan sombong menolak apa yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kisah dari kaum Nabi, kisah dari Nabi Saleh. Nabi Saleh ada mukjizat berupa unta betina. Apa signifikannya berkaitan dengan unta ini? Kita perlu tahu, unta, mukjizat Nabi Saleh adalah cabaran yang diminta oleh umatnya. Buktikan jika engkau seorang Rasul, tunjukkan kepada kami buktinya. Mereka yang meminta. Maka Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada mereka bahwa boleh keluar satu ekor unta dari batu yang keras. Ketika mereka menyaksikan, mereka percaya bahwa itu adalah perkara yang luar biasa. Mereka percaya bahwa Saleh menyampaikan kebenaran. Tapi ketika Allah turunkan perintah untuk memperlakukan unta tadi dengan baik, jika unta itu minum, maka sesiapapun pada hari itu tiada boleh mengambil air dari perigi. Jika unta itu makan di satu padang, maka unta-unta yang lain milik kalian mesti dibawa ke tempat yang lain. Jika unta itu berteduh, maka jangan ganggu unta itu. Maka mereka rasa perkara ini sudah mengganggu ekonomi mereka, kehidupan mereka. Maka ketika ajaran agama mengganggu kepentingan ekonomi, mereka dahulukan kepentingan ekonomi, mereka jauhkan agama, mereka sembelih unta yang menjadi mukjizat itu. Kisah selanjutnya, kisah Nabi Lut, kita semua tahu. Allah ciptakan manusia berpasang-pasangan. Mereka pula lelaki nak dekat dengan lelaki. Tidak sesuai dengan fitrah yang Allah Subhanahu wa taala tanamkan pada diri manusia. Dosa tersebut adalah di antara dosa yang paling besar yang Allah Subhanahu wa taala dulu hukumkan umat Nabi Lut. Dan terakhir kisah Nabi Saleh, kisah Nabi Syuaib yang pengajarannya yang paling besar adalah berkaitan dengan isu perniagaan yang jujur. Umat Nabi Saleh, umat Nabi Syuaib dulu banyak melakukan penipuan di dalam perniagaan, maka Allah Subhanahu wa taala turunkan azab kepada mereka. Bagi kita, ini adalah asas dalam ekonomi kita. Kita mesti berniaga, kita mesti mencari nafkah dengan cara yang jujur, dengan cara yang baik. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini pengajaran-pengajaran yang saya boleh sampaikan di dalam juzuk yang ke-8 surah Al-An'am dengan ayat-ayat pertama dari surah Al-A'raf. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Syukran. Kita sambung jika ada apa-apa soalan, insyaAllah. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Silakan sekiranya ada persoalan untuk juzuk yang ke-8 ini. Silakan. Boleh unmute mic sekiranya ada. Tak ada. Dekat chat pun tak ada. Kena fahamkan dulu ayat ni. Anan, Haji Yusnan ada tanya? Silakan Haji Yusnan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Haji apa khabar? Alhamdulillah, syukran. Semalam macam menghilang. Ada buat majlis ke? Ada buat majlis? Belum lagi? Tangkap sudah Ustaz. Majlis. Bahaya ni Ustaz. Okey, soalan saya
ada, kalau biasa kita dengar ada orang hilang ke masuk ke alam lain bunian, tu macam mana Ustaz? Ya. Alam yang masih juga kadang ada wujud, dicari tak jumpa. Macam ada, tu macam mana Ustaz? Nasihat Ustaz pada kita lah. Kepercayaan kita kepada jenis orang yang apa, mungkin kita berhati-hati, ataupun ada yang orang juga mengamalkan perubatan dengan menyeru ke dengan alam-alam lain ni kan. Betul, Jin betul. ke apa. Saya pun tak berapa faham Ustaz. Kalau Ya. Ustaz ringkaskan menjadi panduan kita. Okay. Saya boleh faham soalan ini. Yang disebutkan di dalam Al-Quran berkaitan dengan jin, mereka adalah membisikkan manusia, memberikan bisikan kepada manusia. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Memberikan bisikan. Maka jin tidak diberikan kuasa oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengganggu pada fisikal manusia. Seandainya iblis ataupun jin ada kuasa itu, senang sangat mereka. Ya. Artinya mereka tinggal buat siksa badan manusia untuk ikut kekufuran mereka, maka manusia akan ikut. Tapi tidak, yang disebutkan dalam Al-Quran, mereka hanya membisikkan, illa an da'autukum fastajabtum li. Syaitan mengatakan, aku hanya membisikkan, menyeru kamu semua yang ikut. Maka ada keadaan di mana diri manusia tengah lemah, tengah lalai, maka mudah untuk mendapatkan bisikan dari syaitan tadi, dari jin. Orang yang terkena bisikan dari syaitan boleh sampai pada keadaan dia menyaksikan sesuatu, merasakan sesuatu yang pada hakikatnya tidak wujud. Sama seperti kita yang tengah dipeningkan dengan satu perkara, seakan-akan kita sudah terpisah dari dunia, sudah terpisah dari persekitaran kita, pada hakikatnya dia tetap berada di situ. Mungkin seorang masuk ke kebun, masuk ke hutan, dia ketakutan, dia pening, dia pikiran mulai terganggu, maka syaitan mudah memberikan bisikan kepada dia, dia sampai rasa dia bukan berada di bumi lagi, padahal tapak kaki dia masih di situ. Dia sembunyi dalam gua ke, di bawah pokok ke, orang tak nampak, bukan dia menghilang, tapi dia berada dalam keadaan imajinasi yang disebabkan oleh bisikan-bisikan jin itu. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Alhamdulillah, jelas. Anan, ada lagi Pak Anan? Haji Isnan, ada lagi soalan? Sambung yang tadi ni Ustaz, sebab ada juga rakan-rakan kita yang bila dia macam tension, macam Ustaz macam sebut tadi, dia tension. Bila tension ni kadang dia pergi lemah, bila lemah macam ni Ustaz, macam mana bila dia lemah, dia apa ni, mudah menuduh yang dia mencari satu berubat lah Ustaz Ya. dengan satu orang. So jadi dia cakap ni dia kena rasuk dan sebagainya. Dan dia start menuduh yang seseorang ni, contohnya lah, saya betul. Sering dengar ini, saya dengar. Saya lah yang kenakan dia. Padahal saya tak ada apa-apa. Sebab dia lemah, sebab dia gagal dalam kerja-kerja dia, dia start menuduh ini dan ni macam tu Ustaz ni. Iya. Oke. Mungkin yang kita namakan bomoh ataupun dukun, ini kita boleh bahagi mereka menjadi dua golongan. Golongan yang pertama, golongan yang menggunakan perubatan tradisional. Mereka menggunakan herba, menggunakan bunga-bunga, menggunakan obat-obat tradisional untuk memberikan kesembuhan. Sama ada dia muslim ataupun bukan muslim, kita boleh datang dan mengamalkannya. Minum jamu ke apa, ini pun di sebagian tempat dinamakan bomoh, dinamakan dukun, tapi ia perubatan tradisional. Kemudian yang kedua, yang dicampur dengan perkara-perkara yang gaib. Yang mencampur dengan perkara-perkara yang gaib ini, ada dua keadaan. Keadaan yang pertama,
penipu. Tak ada gaib pun, tapi dia pandai menipu. Dan ini banyak. Macam orang yang membuat pembedahan tanpa mengambil penyakit dari tubuh badan tanpa pembedahan. Hakikatnya dia menggunakan tipuan. Mengambil penyakit dari badan seseorang, mengeluarkannya, kemudian tanpa melalui pembedahan. Pada hakikatnya ini penipu. Tidak ada yang gaib di sini. Dalam perkara ini tidak ada yang gaib, tidak ada jin, tidak ada apapun. Yang ada adalah kepandaian seseorang untuk menipu, untuk mengambil duit orang. Dari kononnya dia melakukan operation tanpa pembedahan, mengambil penyakit dari tubuh badan seseorang. Ini menipu. Yang menipu banyak. Jual obat, jual apa, menipu ini banyak. Yang kedua pula, yang mengandung perkara-perkara gaib tadi, meminta bantuan kepada jin. Dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa Ta'ala tegaskan kepada kita bahwa mengamalkan sihir membawa seseorang kepada kekufuran. Allah firmankan dalam surah Al-Baqarah, وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. Nabi Sulaiman tidak pernah kafir. Syaitan itulah yang kafir, yang mereka mengajarkan kepada manusia sihir. Sihir dengan bantuan jin tadi adalah perkara yang kufur. Jika seseorang boleh menyampaikan benda yang gaib, boleh memberikan sesuatu perubatan dengan bantuan jin, maka dia masuk dalam perkara yang haram dan boleh membawa kepada kekufuran. Boleh membawa kepada kekufuran. Itu keadaannya. Maka tengok tadi kita datang ke bomoh yang mana satu? Adakah bomoh yang memberikan tawaran obat tradisional, atau bomoh yang menipu, atau bomoh yang konon mengatakan dia gunakan bantuan jin? Mungkin dia mengatakan, tapi jinnya jin muslim. Tak ada jin muslim yang jin muslim, dia sibuk ibadah. Dia tidak akan jadi tukang obat. Jin muslim akan sibuk. Jin muslim akan ibadah. Sebab itu yang diperintahkan oleh Allah kepada mereka. Jin muslim akan beribadah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ya. Sudah Pak Nan? Okey Pak Nan. Okey. Boleh Ustaz terangkan apa Lauh Mahfuz dan apa beza jin dan syaitan? Okey. Lauh Mahfuz adalah satu tempat. Jauh di atas syurga, satu tempat. Di dalam tempat itu, Allah menuliskan kejadian-kejadian yang Allah kehendaki. Allah menulis di situ apa yang Allah kehendaki. Apa yang Allah tulis di sana, tiada yang tahu melainkan Allah. Sebahagian dari apa yang Allah tulis di Lauh Mahfuz, Allah turunkan kepada kita. Taurah dulu ada di Lauh Mahfuz, Allah turunkan kepada Nabi Musa. Zabur dulu ada di Lauh Mahfuz, Allah turunkan kepada Nabi Daud. Injil kepada Nabi Isa. Al-Quran ada di Lauh Mahfuz, kemudian Allah turunkan kepada Rasulullah. Siapa yang ingin tengok sebahagian yang tertulis di Lauh Mahfuz, baca Al-Quran. Itu Lauh Mahfuz. Kemudian beza jin dengan syaitan. Jin satu jenis makhluk, sama seperti manusia. Sedangkan syaitan adalah sifat. Syaitan adalah sifat. Sifat kepada jin, sifat kepada manusia. Sifat yang macam mana? Derhaka dan mengajak orang lain untuk derhaka. Maka jika ada seorang manusia, sifatnya seperti itu. Dia buat dosa dan ajak kawannya, jomlah, tak payah puasa, jomlah, tak payah puasa. Itu syaitan. Syaitan dari golongan manusia. Syaitan ada dari golongan jin, ada dari golongan manusia. Jika dia tidak berpuasa pada bulan Ramadan, tengah hari macam ini, dia dikira sebagai orang yang berdosa. Tapi jika dia mulai pesan kepada kawannya, jomlah, ini saya ada makanan sedap nih, jomlah kawan, itu syaitan namanya. Dia jadi syaitan. Bukan buat dosa.
dia jadi syaitan. Bisikan orang lain untuk buat dosa. So, manusia jenis syaitan lah namanya. Ustaz. Iya. Syaitan. Syaitan jenis manusia. Ya, Ustaz. Soalan seterusnya, Ustaz. Ustaz, adakah Nabi Adam AS diciptakan untuk dihantar ke bumi? Atau sememangnya manusia asalnya akan berada di syurga, tidak di bumi? Ya, manusia diciptakan untuk di syurga. Manusia diciptakan untuk di syurga. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian kepada Adam untuk memberikan taklif kepada manusia agar nyata nanti di akhirat siapa yang layak untuk kembali kepada tempat asal yaitu di syurga dan siapa yang tidak layak untuk masuk ke dalam syurga. Maka Adam diciptakan untuk ke syurga, manusia diciptakan untuk ke syurga. Maka semua manusia akan kembali kepada syurga melainkan orang-orang yang menolak sahaja. Orang-orang yang enggan untuk kembali kepada syurga, mereka sahaja yang akan dimasukkan ke dalam neraka. Baik, Ustaz. Mungkin soalan terakhir. Orang Malaysia ramai yang berjumpa bomoh pawang untuk dapatkan rawatan. Kadang-kadang kita ragu-ragu sebab ada percampuran dengan bacaan ayat Al-Quran dan unsur syirik. Macam mana kita nak kenal pasti perawat yang mendakwa menggunakan cara Islam tapi baca ayat Al-Quran dan perawat yang bercampur unsur syirik? Silakan. Okay. Yang pertama, jika menggunakan ayat-ayat Al-Quran, maka ayat-ayat Al-Quran adalah syifa. Ayat-ayat Al-Quran adalah penawar. Dan dia tidak mesti dibacakan oleh sesiapapun. Kita sendiri yang membaca pun sama. Ya, tidak mesti minta kepada ustadz mana. Kita sendiri yang membaca sama sebab di ayat Al-Quran. Tidak jadi beza jika dibaca oleh saya atau dibaca oleh kawan saya, dibaca oleh tuan, oleh puan, oleh kakak, oleh abang sendiri. Dia tetap ayat Al-Quran. Maka jika kita datang kepada seseorang, adakah dinamakan bomoh atau sesiapapun, jika dia membacakan ayat Al-Quran, maka sama kesannya. Dia benda yang baik, dia benda yang betul. Bagaimana pula dengan mencampur, jika ada bercampur dengan syirik, ini yang saya tak tahu apa maksudnya bercampur dengan syirik. Jika maksudnya dia diminta untuk ambil bunga, letak di bawah pokok tertentu, kemudian ambil ayam, sembelih, letak di bawah pokok tertentu, itu yang tadi kita katakan, ini masuk dalam amalan meminta bantuan kepada jin. Ini yang boleh membawa kepada syirik. Ya, jika ada amalan-amalan yang pelik seperti itu, maka kita jauhkan. Tapi kalau ada beberapa bentuk amalan, ianya pernah dilakukan oleh Nabi, tapi kemudian para pengamal perubatan ini meluaskannya. Nabi SAW pernah, Nabi SAW pernah gunakan air liur dia. Rasulullah semburkan pada telapak tangan dan Rasulullah sapukan kepada tubuh badan dia. Maka perkara itu asasnya dari Nabi SAW. Kita disunahkan sebelum kita tidur baca Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Kemudian kita semburkan ke tangan kita dan kita sapukan. Maka jika diperluas oleh para pengamal perubatan, mereka gunakan bunga, mereka gunakan garam, mereka gunakan lada ke apa, disemburkan, dibacakan ayat, itu asasnya tadi, asasnya dari apa yang dilakukan oleh Nabi, tapi mereka perkembangan dari apa yang diajarkan oleh Nabi ini tidak dinamakan syirik. Tetapi kita jadi soalan, patut kita buat itu saja. Sebagian mengatakan, tak payahlah buat. Sebagian mengatakan, bolehlah, sebab Nabi pernah ada contoh sikit. Ya, artinya itu masuk dalam perbezaan pandangan. Saya sendiri tidak mengamalkan perkara itu dan tidak menggalakkannya, tapi banyak kawan-kawan yang mengamalkan perkara tersebut. Silahkan, tidak masuk dalam syirik. Ia masuk dalam perkara yang dikatakan patut buat atau tidak, patut buat atau tidak. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Di solehan beritahu perawat minta kena guna air kolah 7 masjid. Macam mana tu Ustaz?
Iya, itu yang tadi saya katakan. Jadi makin jauh makin melampau pula. Tapi asasnya tadi Nabi semburkan sesuatu pada tangan dan disapukan pada tubuh badan. Maka mereka pun gunakan air tersebut, dibacakan Al-Quran dan diminum atau disapukan pada tubuh badan. Asasnya dari Nabi, tapi perkembangan tersebut dari mereka sendiri. Saya sendiri tidak amalkan benda itu dan tidak galakkan. Tapi apa salahnya ambil air dari masjid? Kalau mencuri air dari kedai itu haram. Mengambil air dari masjid, dari surau, pada asasnya tak ada isu. Tapi bolehkah dia memberikan kesembuhan? Memang itu yang menjadi soalan. Patut kita buat ataupun tidak. Saya sendiri tak amalkan dan tak galakkan. Ya. Sedikit lagi, ada lagi 2 soalan yang baru masuk. Ayat ke-11 surah Al-A'raf, kami berfirman kepada para malaikat, kami merujuk kepada. Oke. Dalam Al-Quran, Allah sering menggunakan perkataan kami. Kami. Dalam bahasa Arab, perkataan kami sering digunakan untuk aku. Tetapi ketika menggunakan perkataan aku, ini macam ucapan biasa. Tapi kami sebagai bentuk pengagungan. Artinya, bagai seorang raja, dia tidak mengucapkan perkataan aku. Mungkin dia mengucapkan perkataan beta ke, itu satu ucapan pengagungan. Dalam bahasa Arab, nahnu, na, kami, itu adalah ucapan yang digunakan sebagai bentuk pengagungan, sama seperti Sultan mengucapkan perkataan beta ke apa? Saya tak tahu, tak pasti. Ya. Allah Ta'ala a'la wa a'lam. Seterusnya, betulkah orang dibuka hijab nampak alam gaib? Ya. Soalannya betul, orang dibuka hijab akan nampak alam gaib, tapi tiada orang yang dibuka hijab. Orang yang dibuka hijab akan nampak alam gaib, memang betul. Sebab hijab artinya penutup. Ya. Tetapi dia bukan sesuatu yang betul jika dipahami bahwa kita boleh melakukan usaha untuk membuka hijab agar kita boleh nampak alam yang gaib. Justru jika perkara itu terjadi, kita tak akan selesai hidup. Kita boleh nampak jin, kita boleh nampak perkara-perkara yang tidak sesuai dengan kebiasaan kehidupan manusia. Tapi artinya jika dibuka hijab akan nampak alam gaib, itu satu maklumat yang betul. Baik, Ustaz. Soalan terakhir. Ini soalan taraf tinggi ni. Soalan sains, Ustaz. Apa pandangan Ustaz zaman dinosaur dan zaman ais? Dalam Al-Quran tiada. Adakah ia agenda Yahudi? Okey, saya tidak kaitkan perkara ini dengan agenda Yahudi. Perkara tersebut, jika ada bukti saintifiknya, maka dalam Islam, dalam Al-Quran tidak ada apapun percanggahan. Sebab Allah secara umum sebutkan di dalam Al-Quran, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah menciptakan banyak benda yang kamu semua tak tahu. Maka jika kita tahu setakat dinosaur, itu bukan perkara yang pelik. Banyak lagi perkara lain yang Allah ciptakan dan kita tidak tahu. Tiada saya nampak di situ agenda siapapun. Jika perkara itu ada wujud dulu sebelum Nabi Adam, binatang-binatang tersebut ada. Dia adalah binatang, makhluk yang Allah ciptakan sama seperti binatang yang lain, hanya size dia berbeza. Tapi pasal size ini, dia bukan sesuatu yang besar bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita terbiasa tengok cicak, kita terbiasa tengok biawak di sini. Kalau kita pergi ke Pulau Komodo, tengok biawak sebesar apa. Artinya bukan perkara yang pelik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menciptakan makhluk-makhluk yang besar. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Terima kasih. Berakhirnya untuk pengajian hari ini, juzuk yang ke-8 alhamdulillah. So, sebagai penutup Ustaz, Ustaz berikan kesimpulan untuk kelas hari ini insya-Allah dan diakhiri dengan doa penutup insya-Allah. Silakan. Okey, dalam Bismillahirrahmanirrahim, dalam juzuk yang ke-8 ini 2 surah, bagian akhir dari surah Al-An'am dan bahagian yang pertama dari surah Al-A'raf. Surah Al-An'am, tajuk utamanya kita sudah tahu, yaitu tentang dalil-dalil kebesaran Allah dan ayat-ayat yang Allah turunkan untuk memberikan ketenangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana surah Al-A'raf 2 sahaja.
juga 2 tajuk, yaitu ikut kepada Al-Quran dan pengajaran-pengajaran dari umat-umat Nabi terdahulu. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Kita tutup dengan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah kita. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.